Мен садыгжы мен. Мен дечи мен. Сен ойнаар сен, мен садыгжы мен. Сен сөөл үеде дыка чугааланып турар апардың аа сен. Четкил. Акыңарның чугаазын тыңнавазыңарза, аявы чер ындыг бе? Ындыг, ындыг. Черле аявы чер ой. Чүнү салчаан силер? Ону изиин берди. Алды каваанчы. Ма, дит ма сен. Ынча ортлаган чорба. Ынчап кижиге бээттирер-ле ой сен. Күжүр бодуңну. Заряд салдына берген-не гой. Ондилен. Мен ойнавас мен. Ана кыдыындан кылаштап кээш, ас ат деп кандыг чүл? Протез болза протез-а. Ийе, хей, хей. Ынча сээң кончуг киимдериң киирер эвес. Көрбедиңер бе? Ындыг-ла ой силер ам мандыраш ошкаңар дээрге. Ам канчаар бо-даа дөшек бар-ла. Амырап-ла чий. Сен кезээде-ле бисти мандыраш, кошкак деп-ле турар сен аан, ол хирең-де-ле бистиң-биле ойнаар дээш ап чыдар кандай сен чиш? Уе, кайы силерниң-биле ойнаар бе? Кайы сээң-биле бе? Сээң-биле болза чүнү ойнаар чүвел аан ол? Э? Көөзерлээш, көөзерлей албас, хүрешкеш, хүрежи албас, чогушкаш, чокшуй албас, куруг кургаг кошкак эрлер чей силер. Кошкак эрлерни кошкак дээйн канчаар, азы курттуг ойлар силер бе? Ындыг кончуг курттуг ой эрлер болзуңарза, дүүн 300 кижи аът-соолгай ап бээр турар кылдыңар ол. Ы? Мен силерни шору эрлер болзун дээш, чагып-сургап-ла чоруур. Ам кээп менче чугааланып, бир эвес мен чок турган болзумза, такыңбап бээр туруп алган ыдланган чып такыңбап ыястап чоруур силер. Че, харын, чурттап чоруур шааңар ындыг барасканнар-дыр силер ийин. Кайда күштүг кижи көстүп келгеш, «Хы!» дээр болдур, аайы-биле чоруп турар аан. Муңгарадыр чугааланыптым бе? Ажырбас, эрлер. Ынчаш кежээ шыкка барып, силерниң аът-соолуңарны чыппай шааптар аан мен. Моон соңгаар силерже туралап чорбас кылдыр аан. Че, кым мында курттуг ой мен дээр-дир? Курттуг ойларның тыптар сигарет деп чүвези-дир бо. Шуп. Мен-даа таакпы тыртып билбес мен аа. Ийе, ачам мени таакпы тыртпас сен дээн че. Эрлер, уктап чыдырда, доза кылыр арган ыгылдыр бизге. Эн мени апты бир дааны, шынтыктадайн. Мындай сен. Мындай өчүдүр сен аа, бээр тур. Тутта че. Сен туттар сен. А мени кылыңар че. Кылдаан. Кылда хевериң база туттадайн. Беш. Беш ам мен мен. Адыр, адыр. Ам серги ол кандаар-ла ой. Эл кончуг мөгелер бисти көрүп каапкаш-даа дээштиң. Кайда бардылар бо? Ол кара канаттар эш чок. дастанып дүжүп турар мөге тыптып келген дээр. Ол кижи сен сен бе ол? Ам чүнүң чүдээ үнүп сен, а? Сээң-биле мен хүрежир дээш келдим. Азы чүгле басааннар октаарың өй кижи сен бе? Сен менден арай улуг сен оо. Мында басааннарның ырыжазы мен деп кончуг чоруп турар, ынчан улуг турдуң бе? А няңгыш-няңгыш хүрежиптер деп баргаш, бичиилей бердиң оо, ы? Азы коргуп тур сен бе? Мен чеди класс, сен алды класс. Чүү шоолуг улуг деп? Хүрешпес болзуңза, бертир мен деп билип тур сен бе? Че, харын хүрежир болза, хүрежир-дир че. Октадыпкаш, черде кире бээр эвес. Ам-на хүрежиптейн. Ам-на хүрежиптейн кай мен. Калчаары башак. Хүрежир чымдаа-ла хүрежиптейн кой. Куду. О, санаанда мени дүжүртпейн. Билир эвес мени, оода чаңгыс докташтавас болзуңза, мындагы машиналар дугайында движенияңны о санар баарыңга харыылаар апарзын. Ону билип тур сен бе? Тур, тур! Албас ушак сээсине! Эр болуңан бир алдап келди! Чайзын! Ушак сээсине! Хой, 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 хой! Болган. Болгай-ла адама. Дискектенип тур эйла. Чогуш эвес чей бо. Дискектеведим-даа. Бодуң чугаладың эвеспе? Ам хүрежир сен бе? Чок, хүрешпес сен. Ам хүрежир сен бе? Ам хүрежир сен бе? Ам хүрежир сен бе? Ам бээр ону чоон ушак. Тур албас силерге эс салып берейн. Туруңар, угбаан бо дийин бо. А менче калдаар сен бе? Э, калдаар-ла мен. Калдаар мен-даа алган. Моон соңгаар мээң басааннарымны турадаар сен бе? Сээң ам кайгаш саннарыңдан кортпас-даа мен. Өрелериң кайын төлээр сен ам? Сеңээ төлээр өрем-даа чок. Чоокта болган өрең төлээн чыткаш, мээң караамга улустурунга чоруң эвес бе? Сен ышкаш аштаңгы бассааннар улуг акыларыңга орукту чайлап чоруур ужурлуг чүве-дир, билдиң бе? Орук чайлавайн баргаш, кижиге ужур таварыштып алдың, харлак. Сагындырып кааным ол-дур эвес бе? Көөр силер, хүн чаңгыс эвес. Ажырбас, эрлер, бис дөмей-ле күштүг, шыырак апаар бис. Чингис ышкаш бардамнарны тиилээр хүнүвүс келир. Узак баккаштың чыккаар хүрежип алам де. Мээң чайым чок-а. Мен чылаккай мен. Ам көөр-ле ам. Ол өшкүнче тудандырыңыл е. Озар өшкү. Кам яман ыяк-бажым тоду. Шынап ындыг чүве-дир ол. Ийе. Ол эниң иштен мыкчы-дыр ол. Мен салып. Ай, эде ардала шын. Тут, тут. Олтур. Бо чамдыызы ыңай көрүңер. Чору күзүлевес-тир. Бо эне, бо эне, бо эне. Ол эмче. Сенден кол ишти. Уг-чок, Начын өгге олур дээн. Ызыр кара эжиң кайда ол? Кадаштап чордум дээш, ынавас-даа чорду. Кадаштап чораан болза ындыг, ийе. Ам канчаар. Мында чүнү ижип каан чүвел ол? Мен мынчалдыр тренировкалаар болзумза, Чингис сугга-даа күш четпес хевирлиг мен ийин оо. Ам оон-даа хөй, оон-даа берге кылдыр тренировкалаар чоор бе деп бодап тур мен оо. Ийи, шупту өртен артык катаптаар бе? Ийе, ол хамаан чок. Ам бир 10 хонгаш, 50 катап, оон 10 хонгаш, 60 катап, оон 10 хонгаш, 70 катап, оон барык сөөлүнде 100 катап катаптаар болза эки чүве дийин аа. Ийе, эше, мен шыдавас мен аа. Ийи-ле болбас чүве бе? Бо бүгү бижиптинген чүвени хүннүң-не кылып, 10 хире хонгаш, оон-даа хөй, оон-даа берге кылдыр аартадып-ла турарывыста, ынчан күш дүрген өзер чүве дийин оо. Ындыг чүве бе? Арай чамдыкта чалгаарай бергештиң кылбайн баар кижи мен оо. Кижини хынап, албадап, кылдыртып турар тренер башкы турган болза, эки чүве дийин. Ийе, мээң тренерим боор сен бе? Кым? Мен бе? Мен бе? Ийе, сен аан. Ийе, шыдавас мен оо. Чок аан, бо саазыннарны тудуп алгаш, мээң чүнү кылып турарымны хынаар кижи дийин сен. Ол-ла. Бир эвес бо саазында бижип каан ышкаш кылдыр кылып шыдавайн баар болзумза, мени кыл деп албадаар сен. Мени дыңнаар сен мен дээш? Ийе, дыңнаар мен. Бир эвес сен кылып чадай берзиңзе, канчаар мен? Ойнаш-ла чонну ыяшаалыккай сен. Ийе, сени ыяшка сооруннай. Мени эттирип каптан чаан сен. Мени каяа эттээр мен аан? Тренериң чаанчы халдаар чил. Мынчажың. Бүзүревес мен аа. Бүзүревес болуңар, спорлажып алам че. Чүү деп? Бир эвес мен сени дыңнавайн баар болзумза, мен сээң мурнуңга, шупту эрлерниң мурнунга эң-не мегечи, эң-не чалгаа, эң-не кортук кижи боор мен. Ынчан силер мээң-биле ойнавас, мээң эштерим эвес, мээң-биле шуут чугаалашпас-даа силер. Мен чааскаан артып каар мен. Чоп муңгарай бердиң. Сээң эжиң болуп тур. Сээң-биле ойнаар. Чүге? Чүге дизе сен мегечи эвес. Сен чалгаа эвес. Эвес сен. Ынчаарга сээң эжиң күштүг шыырак болуксап турар-дыр. Күштүг шыырак апаар болза, силерни кымга-даа базындырбас ийик бе? Э? Ынчаарга сен мээң тренерим бол че. Сен мени дыңнаар сен мен дээш? Э, дыңнаар мен. Бешеңип кел. Шылап калдым аа. Шылап калдым деп кандай-ла? Үске турган чок. Аштап база тур эдин аа. Дем өөренгеш келгеш, чемненмээн. Шылап калдым деп, чемненмедим деп, чыдаган деп тура сундушуп. Чүсү кылыр болза, чүсү кылыр ол-ла-дыр. Тур чей. Соктанып турбайн ма? Баш-ла чедир. Үстертен кыллаккай мен. Эртен-эртен алган, бөгүн кылдыр, бөгүн кылдыр. Тур чей. Сени соп турган болза кандыгыл? Ол-дур ам, башкылыг-дыр бе? Сен ам дөмей-ле Чингиске күш четпес сен. Чок, күш четпес чүвел. Чүге дизе сен эң-не мегечи, эң-не кортук, эң-не чалгаа кижи-дир сен. Ынчаар болза сана че, ам каш артып каан ийик? 30. Чүге 30 чүвел? 10 эвес чүве бе? Сен ам чаа-ла тренерниң чежинге сыйып каптың чоп. Ыйнаштый чор сен. Өске ыйнаштан тывыла берген мен. Мен сээң тренериң болбас мен, бодуң санап ал. Ынчаар болза сана че. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 102, 103, 104. Ам-даа кыл, ам-даа дыштаныр, ам-даа 30 немеп каар мен. 105, 110. Шыдавас мен, оо. Шыдавас мен диве? Чингиске күш чедер сен бе? Күштүг шыырак болуксап тур сен бе? 111, 112, 113, 114. Сен шыдаар сен чоп. Адың кым ийик? Айдыс. Чаа, кыл че. Төндүр кыл. 15, 16, 17. Чок, сен шыдаар сен. Сен мөге сен. Шуптузун тиилээр сен. 18, 19, 20. Ура! Мөге Айдыстың онаан эккелиңер! Шылай берди! Эй, бис бийик садып турар, аъш-чем садар магазинни кайда бастырган чүвел? Магазин ажыдарда улуг бажың база херек. Улуг чүк сөөртүр машина база херек. Көшпээри документи база кылдыр. Күрүнеге налог база төлээр. Садыгжы тургузуп алгаш, ооң төлезинин база төлээр. Шүүттүг ажыл дийин, оглум. Бийик садарга даргалар, шагдаалар хоралыг ажыл кылып турар дээш, штрафтап, бо спиртти хавырып апарбас чүве бе? Даргаларды өскелерде шүүттээр сен, оглум. Олар-биле шагда чогужуп, чагыглап, угудуп каапкан болбас мен бе? Черден чаш кижи кажар чоруур болза эки дийин, оглум. Бо шагда үе ынчап барган. Кажар чоруур деп бодаар болзумза, чүнү канчаар ужурлуг кижи мен, ачай? Бир дугаарында кандыг-даа кажар арганы ажыглап тургаш, хөй акша ажылдап аар. Билдиң бе? Оон ол хөй акшаның дузазы-биле Илгенни холга тудуп аар. Чарлал, Моол Арат Республикада Шонхор аттыг хүреш школазының тренер башкылары, Шонхор школазынга өөренир күзелдиг 15 харлыг тыва оолдар шилип алыры-биле бистиң республикада аалдап келгеннер. Ийи, моол тренерлер база чок-ла ол. Чок, чаан арзылаң аваргалар болза хөңнү-ле. Адыр, адыр, улаштыр мынча чүү деп каан ийик? Бо онзагай болуушкунга тураскааткан 15 хардан куду назы харлыг оолдар аразынга тыва хүрешке шилилге маргылдааны ноябрь 14-те 12 шакта школаның спорт залынга эрттирерин чарлап тур. 15 хардан куду дергеңни ылыы мен чевеннерлер ужок тура. Шүүлген мөгениң шаңналы чадаг-терге. Чадаг-терге, ийе. Коргунчуг бе? Шүүлген мөгени Моолдуң Шонхор школазынче өөредип чоруп-тур. Шүүлген мөгени Моолче өөредип чоруп-тур бе? Кайы херте андыр эсиң өөренип турар школазы ол бе? Ол-дур ийин. А 15 харлыглар ачы эгелээн ол-дур ам. Ийе, кым шүүп каар-ла, я? Кым деп чүңүл ам? Мен мен. Акыңар чаныңарда турда-ла, канчап ындыг эп чок айтырыг салыр чел ам? Чай, 15 харлыг оолдар аразынга тыва хүреш маргылдаазы чарлап каан-дыр. Мен киржип боор кижи мен бе? Чок болбас деп, оглум. Ам удавас 14-тээр-ле болгай сен, чодак-чудааң база бар-дыр. Ам черле хүрежип өөрени бербээн кижи сен бе? Шүүлген мөгени Моолче өөредип чоргузар деп каан чүве-дир. Мен ынаар чоруп шыдаар кижи мен бе? Баштай хүреш маргылдаазынга киржип, онагларын октап алырын бодаар болдур ийин, оглум. А бир эвес шүглүп каар болзуңза, ажырбас. Ылый-даайың дузалажыптар, Моолче-даа база өөредип чоргузуптар бис. Ийи, Моолче? Кончуг-ла. Ийе, мен-даа албышпас болду. Корктум. Чүден коргдуң? Өй-чоңга оттуза бир дугаар козулганчааны. Анаа чедиин. Ыяап-ла шүглүр албан эвес. Чаңгыс-даа кижи октавааны кайы хире деп бодаар сен? А бир эвес чаңгыс-даа чокка шыдап болбайн сен. Чача. Шынап-даа кижи октап чорааштың хүрежип өөренип алыр дээн кай. Че. Оо, бо мелегейлер хүрежир дээштиң ырай эрлер база Моон чурттуг истей бергеннер ол ирги бе? Хүрешчилер харын биске чиш боор, Янчыш. Ол-даа болза бир салыг аажап алырга харын эки болган-дыр. Келген муртта киттенип алза, олар турар келди. Көрдүң бе? Сен-не бүдүн болзун дээш, мен база адын бижип тур алдым. Атты билир сен ону. Ийе, ийе, мөгениң майы кадык дээр бе. Сен-не эки хүрежип көрдүң, мен-даа ынчаар. Че, оглум, эки хүрежир-ле, чүгле коргуп деведеп болбас. Шала шыырак оолдар сени баскаар арай бардам кижилер боор. Оларның ындыг-чаңын ажыглап, чүгле шимченгир хүрежир-ле. Бирги санында оода бодуң бир кижиге таварышкан болзуңза-даа чай. Ажырбас, оглум, ажырбас. Бодундан улуг мөгелер таваржып келзе, холунче кирбейн, буттап, буттап чыткаш, ол-бо үне халып, кире халып, былдап тургаштың хүрежирге эки боор ийин. Оглум Чингис, сени сөөлгү салыгларга чедир шыырак мөгелерге таварышпас кылдыр мөге сарыгларын чапкылап, таптап турар сен. Улай чок-тур. Мээң оглум шыдаар. Шала бичиижек мөгелер келзе, камнаан херээ чок, чаа дүжүрүп деп. Мында чүү? Ынашпайн турда-ла, күштүг кижи салып оттан ыйнаан. Ук чок. Сумуңга диккевин кайын. Мен тудуп турайн. Чиде бер. Бо чүү деп чүве? Тапкылаар база апарган сен бе? Чок, мээң-даа эвес-тир. Бо оолдар сукпазын ыйнаан. Мээң эвес, мээң эвес деп алган багай хүрежир болур, шоруң эвес. Өгге баргаш, канчаптар эвес бе? Хүндүлүг көрүкчүлер, бистиң шак бо бичии улустуң төөгүзүнге туруп көрбээн, ол-даа чараш хүрешти көөр дээш, кыштың соогу дивейн чедип келгениңер дээш, силер бүгүңге амырап-өөрүп, байырывыс чедирип тур бис. Эргим хүндүлүг эш-өөрлүм, бистиң хүндүлүг аалчывыс Моолдуң «Шонхор» хүреш школазының тренер башкызы, Моол күрүнениң арзылаң мөгези Баянмасүрен Чош-Баатырга байырдан чедирип, адыштан часкаалыңар ынча. Ынчангаш эргим хүндүлүг тыва хүрештиң аарыкчылары, Моол күрүнениң «Шонхор» школазынче өөредип чоруур приёмга дээш, сувувустуң 30 шыырак мөгезин хүрежип, мөгелерниң девиин чазааларынче Ам довурактан адап-судап тура чедип келген мөгевис Куулар Шолбанның ынаан өттүңер! Чада бээрге, чаңналдың шүглүп чораан Саая Айжүректиң ынаан өттүңер! Чораан, чораан, чораан! Айжүрек апа, доктаар! Доктаар, доктаар, чораан! Азаның бичези кончуг дээшкеш, аястайын омар эккелиңер! Че, ынчангаш машина сөктүп чоруур аяс эвес, мөге аяс мен деп чүвени ам көргүссе. Улай. Ховартпайн чараш аргаларны Хомушку-Тумустуң оолдары! Ол-дур. Диштеп турдуңарза, ужур таварып каар силер. Амыраан сен. Аяс меңээ сагыш муңгурама. Ана бат-бат Аяс оглу октадып аар. Ужургап турзам, сээң шүлүүңнү көрүп бедирем. Бистиң сумунуң эң шыырак дээн өзүп олурар мөгези, аныяк мөгези Чингис Кара-Доңгакты хүрежинче чалап тур. Чаа, кандыг турбас сен? Харын-даа бир салгыда меңээ таварышпаан сен. 15 чылда доңгая дүшкен чыдар чаан сен. Кымның доңгайып алган чыдарын хүреш үезинде көрүптер ыйнаан бис. Мөге акыларның эктиңерде күжүн чедер дээн Айдыс-оол Саянны хүрежинге чалап тур. Че, мен канчаар хүрежип калдым, көрдүң бе? Ийе, ийе. Ол хүннүң Чонгур талазынче баар чоокка дээш хүрештиң шилиндектер иштинде дөрт мөгени аткалап, ынчангаш Дмитрий Кара-Сал саазындан мөгелерин кедип чалап турар. Саянның күш-шыдалы болур-дур. Шелеп тургаш, чеде ол чоокка-ла холга тудуп көөр, хомушку, чаа. Бо оларның кайызын-даа болза ап алыңар. Ой! Ам мынай Моол үске бар, ийи кодактың санче кирген ол.